Куыд зонӕм, ӕвдӕм сывзӕрст парламенты структурон сконд фидаргонд цӕуы этапгай. Фыццаг сессийы рабадты рӕстӕджы ӕвзӕрст ӕрцыдысты парламенты сӕрдары хӕдивджытӕ. Дыккаг сесси, кӕцы уагъд ӕрцыд доны ӕхсӕзӕм июны, йӕ боны фӕткмӕ рахаста парламентон комитеты сӕрдӕрттӕ равзарыны фарст. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан иумиаг информаци сарӕзта закондӕттӕг органы дӕлбар цас комитеттӕ архайдта нырмӕ ӕмӕ дзы дихгонд кӕцытӕ хъуамӕ ӕрцӕуа уыдон фӕдыл. В соответствии со статьей 65 Конституции и Основного закона Республики Южная Осетия, парламент Республики Южная Осетия постановляет утвердить следующие комитеты и постоянные комиссии парламента Республики Южная Осетия. Комитет парламента Республики Южная Осетия по бюджету и налогам, Комитет парламента Республики Южная Осетия по внешней политике и международным связям, Комитет парламента Республики Южная Осетия по делам молодежи, спорту и туризма, Комитет парламента Республики Южная Осетия по законодательству, законности и местному самоуправлению, Комитет парламента Республики Южная Осетия по образованию и науке, Комитет по национальной политике, культуре, религии и СМИ, Комитет парламента Республики Южная Осетия по обороне и безопасности, Комитет парламента Республики Южная Осетия по промышленности, строительству, транспорту, связи и природным ресурсам, Комитет парламента Республики Южная Осетия по социальной политике и здравоохранению, Комитет парламента Республики Южная Осетия по экономике, малому предпринимательству и сельскому хозяйству, Комиссия парламента Республики Южная Осетия по соблюдению регламента Республики Южная Осетия, Комиссия парламента Республики Южная Осетия по депутатской этике, Мандатная комиссия парламента Республики Южная Осетия, Счетная комиссия парламента Республики Южная Осетия и секретариат парламента Республики Южная Осетия. Настоящее постановление вступает в силу со дня его принятия. Кто за данное постановление, прошу проголосовать. Кто за? Против? Воздержался? Таковых нет. Постановление принято. Комитетты сӕрдӕртты бынатмӕ бавдыстгонд ӕрцыд хицӕн кандидатурӕтӕ. Депутатон корпусы развӕлгъау фӕндоны бындурыл уыдон ӕвзӕрст цыдысты ӕргом хъӕлӕсӕппӕрстӕй. Бюджетмӕ фиддонты фӕдыл комитеты сӕрдары бынатмӕ ӕвзӕрст ӕрцыд политикон парти Иугонд Ирыстоны уӕнг Джиоты Еленӕ. Ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл комитеты сӕрдары бынатмӕ раразмӕгонд ӕрцыдысты Дриаты Заза ӕмӕ Санахъоты Давид. Хъӕлӕсӕппӕрсты фӕстиуӕгӕн ацы бынатмӕ ӕвзӕрст ӕрцыд хихъӕппӕрисӕй раразмӕгонд депутат Дриаты Заза. Фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл парламентон комитеты сӕрдары бынатмӕ ӕвзӕрст ӕрцыд Иугонд Ирыстоны уӕнг Гӕбӕраты Инал. Ӕртӕ кандидатурӕ бавдыстгонд ӕрцыд закъондзинад закъондӕттынадмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдары бынатмӕ. Уыдон уыдысты Габатты Алан, Бесаты Зита ӕмӕ Гаглойты Аланы кандидатурӕтӕ. Фылдӕр бӕрц хъӕлӕстӕ се хсӕнӕй систа Иугонд Ирыстон уӕнг Габатты Алан, цӕй фӕстиуӕгӕн ӕвзӕрст ӕрцыд комитеты сӕрдарӕй. Дихгонд ӕрцыд национ политикӕ, ахуырад, зонад, культурӕ, религи ӕмӕ информацион фӕрӕзты фӕдыл парламентон комитет. Национ политикӕ, культурӕ, религи ӕмӕ информацион фӕрӕзты фӕдыл комитеты сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Адӕмон партийы уӕнг Диакон Тамиран. Ахуырад ӕмӕ зонады комитеты сӕрдарӕй та Коммунистон партийы уӕнг Уӕрӕгаты Инал. Дыууӕ кандидатурӕ дӕр райстой депутатон корпусы фылдӕр бӕрц хъӕлӕстӕ. Ӕдасдзинадмӕ хъахъхъӕнады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар ссис Иугонд Ирыстон уӕнг Бибылты Ацӕмӕз. Уый райста парламентариты иумиаг разыдзинад. Социалон политикӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар ссис Адӕмон партийы уӕнг Плиты Алыксандр. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, Плиты Алыксандр ма уыцы иу рӕстӕджы кӕй у парламенты сӕрдары хӕдивӕг дӕр. Экономикӕ чысыл амалиуӕгадмӕ хъӕуын хӕдзарады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Адӕмы иудзинады партийы уӕнг Тъехты Алан. Депутатон этикӕйы къамисы сӕрдарӕй бавдыстгонд ӕрцыд Бесаты Зитӕйы кандидатурӕ, фӕлӕ кӕй не сразы, уымӕ гӕсгӕ ацы бынатмӕ ӕвзӕрст ӕрцыд Иугонд Ирыстон уӕнг Тадтаты Анатоли. Парламенты регламент ӕххӕст кӕныны фӕдыл къамисы сӕрдарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Иугонд Ирыстон уӕнг Мулдарты Гарри. Уӕлдӕр банысангонд кандидатурӕтӕй хицӕнтӕ уыдысты секретариаты мандатон ӕмӕ нымайӕн къамисы сконды. Уыдон комитетты сӕрдӕрттӕй равзарын фӕстӕ сессийы куысты рӕстӕджы иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй раконд ӕрцыдысты къамисты скондӕй. Сессийы дыккаг рабадт ууыл йӕ куыст фӕцис. Депутатон корпус радон рабадты рӕстӕджы ӕркастӕн президиумы структурон сконд сфидар кӕнынмӕ, афтӕ ма арӕзтад, транспорт, рауагъдад, ӕрдзон ресурстӕ ӕмӕ бастдзинады фӕдыл комитетӕн сӕрдар равзарыны фарстмӕ дӕр. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы бынатмӕ бавдыстӕуыд Ныхасы партийы уӕнг Ӕлборты Аланы кандидатурӕ. Фӕлӕ уый бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ сессийы куысты хайад нӕ иста ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фарст хаст ӕрцыд радон рабадтмӕ. Бесаты Зита ма фӕндон бахаста, цӕмӕй радон рабадт ӕркаста банысангонд комитет адих кӕныны фарстмӕ дӕр. Зӕгъгӕ, комитеты дӕлбар ис цалдӕр фӕдыздӕхӕн ӕмӕ иуылдӕр сты вазыгджын. Кӕцыфӕнды паддзахады размӕцыд дӕр бирӕбӕрцӕй баст у йӕ хицауиуӕггӕнӕг къабӕзтӕм куыст ӕмӕ архайдыл. Закъондӕттӕг органы ног сывзӕрст депутатон корпус парламенты къухдариуӕгадимӕ сӕ архайд здӕхт уыдзӕн, адӕмы цардхъомдзинадӕн чи дзуапп кӕны, ахӕм куысты гъӕдыл акцент ӕвӕрынӕн. Ацы хъуыды йӕ раныхасы банысан кодта парламенты сӕрдар хӕдивӕг Чилӕхсаты Владимир дӕр. Куыд ӕз афтӕ мӕ сидтӕ куыд сты, предвыборный хабӕрттӕ куы уаиккой фыццаг, уӕд алкӕцы партия дӕр, алкӕцы адӕймаг дӕр йӕхи хъуыдытӕ дзырдта, йӕхи программӕ дзырдта, ома адӕмӕн сӕ хъӕбысы аразӕн уыди. Сӕдӕсты ӕвзӕрстимӕ ӕмбӕлдысты, семӕ ныхас кодтой сӕ проблемӕтӕ сын дзырдтой, бацу сӕ дзӕбӕх. Мыцын схъӕлӕс кодтой уымӕ гӕсгӕ адӕм куыд ӕууӕндысты, партыл куыд ӕууӕндысты, уый сын схъӕлӕс кодтой. Адӕм алыдыкыл кӕй ӕууӕндысты, адӕм схъӕлӕс кодтой. Ома адӕм равзӕрстой абон ахӕм депутаттӕ, кӕцы сӕ хъӕуы, цӕмӕй уый парламенты. Нырын ой, бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бахудысты парламентмӕ, палатӕ не схъӕлӕс кодтой. Бирӕ партитӕ куыд сӕ фӕндыд, афтӕ бӕрц депутаттӕ нӕ бакодтой партиаутӕ. Уымӕ дӕр мӕсты кӕнӕ адӕмы завист кӕнӕ адӕм кӕсы партиатӕ, мӕ сӕ кӕсгӕндӕтӕ адӕм схъӕлӕс кодтой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Абон мах парламенты иуылдӕр областӕн уыдам, дзӕбӕх лӕппутӕ сты, дзӕбӕх депутаттӕ сты. Мӕ мах уый размӕ афтӕ дзырдтам, ома чи бахса парламентмӕ, уый кусӕм мах иумӕ. Мах иуылдӕр иумӕ куы нӕ кусӕм, уӕд мах ӕмкуыст нӕ уыдис парламенты. Ӕз мӕхӕдӕг фыццаг хатт дӕн парламенты, зонын йӕ куыст, йӕ минустӕ рынын, йӕ плюстӕ рынын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз уже отталкиваться кӕнын ардыгӕй, ӕмӕ иу кӕнын парламенты, уӕд зануденист саразын. Закъӕттӕ рахӕссын зануден, закъӕттыл бакусын дӕр зануденист. Мӕ кӕсӕн абонджы парламентарис парламенты уыдонмӕ кусы. Хам на akademici кеше адамон табозис дудумата кусун кайда бой каниш нук модуля потадис кеше ма парламент кестназун чфела базонджистия бастаген базонджистия жахла потаста. Ма махан наци хабиб шамай именно да адама тахқиқ мурозанист нақудета шлеттер жаттама ходана хавише ходета мавише проекта мавише кыстпа бакана ходан даха. Хицауадимӕ куыст кӕнынад фӕдыл та цы зӕгъиккат? Ну, парламент, парламент, конечно, забундер ма позиция хизгерме кена. Хишодия кыст кунна кена, адаква мах имустакма зула, дагенджинай. Хишоден ма кума мах кусам има. Парламент хишод ма кусу има. Игжиначе кунна, ваче субундер набджи садан нише. Ума хишотер зависит, зависит кенем парламенте, ма парламент зависит кенем хишоде. وما مؤاخذة كتك خسام ما سخشوك كنا خستنا قد مؤاخذة زكاة كمان كمان فسا كنا خستنا وي مؤاخذة كون خسام ده ما فستا كسام خشوا كده قد كوسي قدام تخش ما قدام نست قدر شو هاي تخيل فندش هاي يولي ما بايغان أشي ليчни это амбицион нужен يودم وما مخ قبل بيرا كوسا قدام تخيل بنوتي يا دلونك خاصة دوره دوره بدوي بمجلس كراستنا دكتور مخ парламент كان ما يرتم من دواسي سرتم من وقتم والتلميذ بيا التلميذ خلص التلميذ صدام تخيل من فندش ما يوش خدتها شجر فين كان كان مضى من هما جهل سموخ مسكلس كتب من شيء ديبلوتر وتعيش كتب كان مختار يوم ما مفتك كسبة أوركاج ديبلوتر مخنا كان يبان بس تمشي ما يبقى من بلوفتر Ջուսոյթը նաֆինատ նախի նաֆի զաղգա, ացնում դարդլ կոստկունդու, րմեստ երատակ ադամաննավ նացիոն կազդգատ խասակ ֆլամա ըգաս Կավկազը ադամթանդար։ Նաֆիան ացբունտը քունդրցեց սրտնագուրատը սարմա նացիոն պանդիունը, ու աժը թերցեց ցագատ Կավկազայդար։ Նա ռեսպուբլիկա ռազամնատ բիբլթանատոլի սարլաուդե խիցադման ուքսվզարս պարլամենտը դեպուտատոն կորպուս ապարատ վանկտիմը, ըղսանադը մինավարտիմը դիդին թեմավին ուկտա սվարտույ նաֆիե ցրթել։ Хъыгагӕн, цард арӕх нӕ дӕтты Нафийы хуызӕн гуырдтӕ, фӕлӕ куы ферттивынц, уӕд та ӕнустӕм сӕ ном баззайы цӕргӕйӕ. Нафийы сфӕлдыстад иуварсон нӕу, зонад, культурӕ, аивад нӕ йын арӕнтӕ. Хетӕгкаты Къоста, Абайты Васо, Джусойты Нафийы хуызӕн адӕм куы фӕхъӕуынц, уӕд адӕм мӕгуыр вӕййын байдайынц. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бонджын адӕм стӕм, уый тыххӕй мӕнӕн ахӕм Куырыхон адӕм кӕй уыдис, ахӕм ахуыргӕндтӕ кӕй уыдис, ахӕм фысджытӕ кӕй уыдис, ӕмӕ мах бонджын стӕм. Нафи йӕ райгуырдӕй уыди мыггагӕй, хӕдзарӕй, фӕлӕ куы схызти, сӕмвӕзадмӕ схызти, уыйонг, уӕд кӕй зӕгъын хъӕуы, Нафи йӕ хӕдзары Нафи нӕу, Нафи йӕ мыггагы Нафи нӕу, Нафи Ирыстонӕн у Нафи. Уый тыххӕй мӕ Нафийӕн нӕй гӕнӕн ӕмӕ уа мыггагы кӕнӕ хицӕнӕй мыггагы кӕнӕ хицӕнӕй хӕдзары. Уый тыххӕй мӕ Ирыстоны цы сӕрбӕрзонд Ирыстонӕй уарзгӕ кодтам, Ирыстонӕн кад кодтам. Ӕмӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕ хъӕуы журын, стӕй афтӕ дӕр у, ӕмӕ Нафи йӕхуыдтӕг Ирыстон адӕймаг кӕй у, цы Ирыстон уарзта, цы Ирыстоны тыххӕй архайдта, цы ирон ӕвзаг размӕ кодта, ӕвсы Ирыстоны. Хуымӕтӕг ныхас, ирон ныхас ис нӕхи. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕй йӕ сӕрды, кӕнӕ йӕ сӕрды фӕстӕ куы журын байдайынч нӕхи, ома мӕнӕ ашы кӕй тыххӕй рымбырдыл сӕ Нафийы тыххӕй, уый куыд хуыдтам, ома нӕхи Нафи, уӕд ӕвӕццӕгӕн уый ӕппӕты стырдӕр нысан у, адӕмы уарзты нысан. Ӕмӕ йӕ удгасӕй дӕр ӕй хуыдтам нӕхи Нафи, ерынтӕккӕ дӕр нын у нӕхи Нафи, ӕмӕ хӕвсы нӕхи махӕн алыхатт дӕр цалынмӕ ирон адӕймаг сӕстӕй уынӕ, улӕфы, сӕры, уӕдмӕ Нафи иуылдӕр хонджыстӕм нӕхи Нафи. Нафимӕ ахаст, Нафимӕ уарзондзинад адӕмӕн бӕрзонд уыдис. Йӕ сӕрдуарзондзинад, йе сныхас, йӕ зард, йӕ бакаст алчидӕр джеудис нӕхи. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн махӕн бар нӕй, цӕмӕй йын кад ма кӕнӕм. Махӕн бар нӕй, цӕмӕй йӕ ферох кӕнӕм. Нафийы истори, йӕ цард, йӕ курдиат нырма бирӕ адӕм кӕнджысты. Алчиджы ондженис цыдӕр ӕндӕр нӕуӕг ныхас, нӕуӕг хъуыды. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сӕрӕмон тафтӕвджын уый тыххӕй мӕ Нафийы раргом кӕнын йӕ хъуыдытӕ, райхалын йӕ фӕндтӕ бынтон ӕнцон нӕу. Ӕмӕ Нафи махӕн ныууагъта истори, кӕсы истори, нырма бирӕ ахуыргӕндтӕ ахуыр кӕнджысты ӕмӕ иртасджысты, ӕмӕ та нӕ хъуыды халджысты, се фӕндыди зӕгъын, кӕнӕ иу мзӕвгӕ, кӕнӕ иннӕ, иннӕ публицикӕйы сфӕндыди зӕгъын. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, хӕусы ӕнӕкӕрон аивдзинад, хӕусы ӕнӕкӕрон рӕсугъдзинад Нафи кӕй ныууагъта, уый сӕрджын ӕнустӕм. Митинджы бирӕ дзырдӕуыд Нафийы тыххӕй йӕ хъӕздыг миддуне ӕмӕ ӕгӕрон уӕздандзинадыл, йе стыр куыстытӕ ӕмӕ адӕмуарзондзинадыл. Йӕ арф мидисхӕссӕг куыстытӕн сӕ бындур ӕнцой кӕны кӕддӕриддӕр рӕстдзинады принциптыл. Йӕ зонынджын ӕмӕ куырыхон бацамындтытӕ кӕддӕриддӕр уыдысты хъӕуӕг ӕмӕ сӕ фӕрнӕй пайда кӕндзысты фидӕны фӕлтӕртӕ. Ӕрмӕст ацы рӕнхъыты дӕр ын цас аргъ сты. А зӕххыл рӕстдзинадӕй ис ӕрмӕст фӕцӕрӕн. Кӕд лӕг дӕ, лӕгдзинадӕй кад скӕн дӕ сӕрӕн.